zuster Alejandra met haar haar zo doen. Yo vi a la hermana Alejandra hacer así con sus cabellos. Toen dacht ik, nou weet je wat, dan laat ik maar eens over Simpson gaan praten vandaag. Wat zegt u? Toen dacht ik, laat ik maar over Simpson gaan praten vandaag. Entonces él pensó, hablemos mejor de los Simpson. ¿Tú? Amen. Amén. Dus ik wil het verschil maken, daar wil ik het over hebben. Quiero hablar sobre hacer la diferencia. Het Amén. leven van Simpson. Ah, la vida de Sansón. Amén. Ah, Amén. Amén. Hebt u enig idee wie de haren van Simpson heeft geknipt? ¿Tú sabes quién le cortó los cabellos a Sansón? Delilah, hè? Dat gaan we straks zien, of dat werkelijk zo is. Aha. Vamos a ver más tarde si eso realmente fue así, que Dalila le Dan cortó gaan los we cabellos. werkelijk, gaan we even... Het is niet zo, maar goed. Nee, we gaan straks even merken. Goed, het volk van Israël wilde niets met God te maken hebben. El pueblo de Israel no quería tener nada que ver con el Señor. En zij leefden zijn eigen egoïstische leventje. Y ellos vivían su propia vida egoísta. En gelukkig waren ze niet. Pero ellos no eran afortunados. Want het volk Israël werd geteisterd door de aanvallen van Filistijnen. Porque el pueblo de Israel era saboteado Ja. por los filisteos, amén, Die hen onderdrukten. que los tenían bajo presión. Maar God zag om naar zijn volk. Pero Dios vio a su pueblo En God had een diep verlangen om hen te verlossen uit de macht van de Filistijnen. y Dios tenía un deseo muy fuerte de salvarlos de este poder de los filisteos. We gaan naar Richteren. Vamos a Richteren 13. Jueces 13 En daar blijven we een tijdje bij Richteren. y nos vamos a quedar un poquito ahí en Jueces. Richteren. 13. Jueces 13. En dan van vers 1 tot met 5. En Y vamos a leer del versículo 1 al 5. daar staat. Y dice así. Maar, dat was je vinger hè? Maar de Israëlieten deden opnieuw wat slecht was in de ogen van de Heer. Daarom gaf de Heer hen over in de hand van Filistijnen. 40 jaar lang. En er was een man uit Sora, uit geslacht van de Danieten. En zijn naam was Manoah. Zijn vrouw was onvruchtbaar en had geen kinderen gebaard. Toen verscheen er een engel van de Heer aan deze vrouw en zei tegen haar: zie, toch, u bent onvruchtbaar. U hebt geen kinderen gebaard. U zult echter zwanger worden en een zoon baren. Welnu dan, wees toch op uw hoede dat u geen wijn of sterke drank drinkt en niets eet wat onrein is. Want zie, u zult zwanger worden en een zoon baren en er mag geen scheermes op zijn hoofd komen. Want het jongetje zal van de moederschoot af als Nazireër aan God gewijd zijn. En hij zal beginnen Israël te verlossen uit de hand van Filistijnen. Amén, gloria a Dios. Y dice así en el nombre de Jesús. Los hijos de Israel volvieron a hacer lo malo ante los ojos de Jehová. Y Jehová los entregó en mano de los filisteos por 40 años. Y había un hombre de Sora, de la tribu de Dan, el cual se llamaba Manoah, y su mujer era estéril, y nunca había tenido hijos. A esta mujer apareció el ángel de Jehová y le dijo: he aquí que tú eres estéril y nunca has tenido hijos, pero concebirás y darás a luz a un hijo. Ahora pues, no bebas vino ni sidra, ni comas cosa inmunda, pues he aquí que concebirás y darás a luz un hijo, y navaja no pasará sobre su cabeza, porque el niño será nazareo a Dios desde su nacimiento, y él comenzará a salvar a Israel de mano de los filisteos. Amén. Amen. God had een bijzondere plan met Simpson. Dios tenía un plan muy especial con Sansón. God wilde Simpson gebruiken om het volk Israël te verlossen. Dios quería utilizar a Sansón para libertar al pueblo de los filisteos. Waarvan? ¿De qué?
uit de macht van Filistijn. del poder de los filisteos. God had Simson geroepen om een voorbeeld te zijn. Dios había llamado a Sansón a ser un ejemplo. Hij werd geroepen als Nazireër. Fue llamado Nazareo. En Nazireër betekent Y Nazareo significa door God apart gezet. un puesto aparte por Dios. U bent ook apart gezet. Tú también has sido puesto aparte Amén. por Dios, elegido de Dios. Het is een belofte die je maakt om voor God te leven. Es una promesa que tú haces para vivir para Dios En je door hem te laten gebruiken. y por medio de dejarte utilizar por Él. Amén. Er waren strenge beloften aan Nazireërschap. Y para los nazareos habían unas promesas muy fuertes. Zo mocht een Nazireër Así que los nazareos geen alcoholische drank drinken. no podían ingerir sidra. Ze mochten ook geen doden aanraken en zich hierdoor laten verontreinigen. Y no podían tocar ningún muerto y dejarse ser impuros dejarse contagiar de esa impureza. Zich niet inlaten met heidenen. Zich Eh. inlaten met heidenen. Dus degene die niet... Y no podían tener amigos, Heidenen, de niet-gelovigen. no podían ir con desconocidos que no fueran creyentes. De niet-joden. Con los no judíos, perdón. Ze moesten hun haar laten groeien als een teken dat ze niet in eigen kracht wilden leven. Y ellos debían dejar crecer sus cabellos como una señal de que no querían vivir por medio de sus propias fuerzas, Ja? Dus zich laten leiden door God. pero dejándose guiar por el Señor. Er zijn tegenwoordig ook andere culturen die hun haar laten groeien. Y en este tiempo aún hay otras culturas que dejan crecer sus cabellos. Bijvoorbeeld de Sikhs. Por ejemplo, el Sikhs, el Ja. Seis, Die laten hun haar groeien. y ellos dejan crecer sus cabellos, En dat beschermen ze dan door tulband. y ellos eso los protege de llevar ese turbante. Ja, of ze daarmee God willen dienen of kunnen dienen, ik weet het niet. Si por medio de esto pueden servir a Dios o no, eso no lo sabemos. Simson betekent als de zon. Samson significa el hijo, Of die naar zon gelijkt. o igual que el hijo del siervo. Sommige mensen zeggen nou, je kunt ook vertalen als zonnig of als zonneschijn. Tú también lo podías traducir como rayo de luz, dicen otras personas. Naam Simson komt 38 keer voor in het Oude Testament. El nombre de Sansón se oye 38 veces en el Antiguo Testamento En het komt 1 keer voor in het Nieuwe Testament. y una vez en el Nuevo Testamento. Simson had een bijzondere opdracht en taak. Sansón venía con un propósito muy especial, amén. Hij mocht voor God leven Él podía vivir para el Señor en het volk Israël bevrijden van zijn vijanden. y liberar al pueblo de Israel de sus enemigos. De Bijbel heeft geen geheimen voor u. La Biblia no tiene secretos para ti. Door heel het leven van Simson, Durante toda la vida de Sansón, dan zien we hoe hij worstelt met zichzelf. vemos como él tenía como esa gran lucha con sí mismo. Ja? Aan de ene kant is hij voor God apart gezet. Por una parte, él había sido apartado o elegido por Dios. En hij wil ook voor God leven. Y él también quería vivir para el Señor. Maar aan de andere kant Pero al otro lado, wil hij zijn eigen weg gaan. por otra parte, él también quería seguir su propio camino. Amén. En hij laat zich leiden door zijn eigen begeerte en zonde. Ujú. Y él se dejaba guiar y controlar por sus propios anhelos, por su propio pecado. Amén. Voor zijn eigen begeerte, volgens mij is dat de zeo. Oké. Ja. Herkenbaar toch? Lo podemos reconocer esto. Toch? Amén. Herkennen we allemaal. Ujú. Bijvoorbeeld, hij mocht zich niet inlaten met heidenen. Por ejemplo, él no podía ir con desconocidos que no fueran judíos. Maar toch trouwt hij met een Filistijnse vrouw.
Pero aún así, él se casó con una mujer que no era con una filistea. Dat zien we in Richter Y eso lo vemos en Jueces 14 14, en dan vers 1, 2 en vers 7. versículo 1 y 2 y el 7. Daar staat Y ahí dice, 1 en 2 en dan 7. Simson ging naar Timna en toen hij in Timna een vrouw uit de dochter van de Filistijnen had gezien, ging hij weer terug om het zijn vader en zijn moeder te vertellen. Hij zei, ik heb in Timna, dat is een plaats, een vrouw gezien uit de dochter van de Filistijnen. Welnu, neem haar voor mij tot vrouw. Dus hij moest toch aan zijn ouders vertellen. Hij ging verder, vers 7. Ja, vers 7. En hij ging verder en sprak met de vrouw en zij was in Simsons ogen de juiste. amén, en el nombre de Jesús. Jueces 14:1 dice, descendió Sansón a Timnat, esto es un lugar, y vio en Timnat a una mujer de las hijas de los filisteos, y subió y lo declaró a su padre y a su madre diciendo, yo he visto en Timnat una mujer de las hijas de los filisteos, os ruego que me la toméis por mujer. Y el versículo 7 dice, descendió pues y habló a la mujer y ella agradó a Sansón. Alhoewel hij geen dode mocht aanraken, Aún así, cuando él no podía tocar lo impuro, at hij honing uit een dode leeuw. él no podía comer lo impuro, pero aún así, Hij heeft gegeten van honing uit een leeuw. él no podía comer lo impuro, pero lo que sí hizo fue comer miel de un león. En nota bene, die leeuw had hij zelf gedood. Y para aclararlo, este león lo había matado él mismo. Amén. Hoezo geen doden aanraken? ¿Cómo así que él no podía tocar muertos? Dan lezen we in vers 8 van hetzelfde hoofdstuk 14. Y entonces el versículo 8 del mismo capítulo 14, Daar staat, toen hij na enkele dagen terugkeerde om haar tot vrouw te nemen, week hij van de weg af om het kadaver van de leeuw te zien. En zie, er zat een bijenzwerm in het lichaam van de leeuw met honing. Ja, dat is vers 8. amén. Y volviendo después de algunos días para tomarla, se apartó del camino para ver el cuerpo del muerto del león. Y he aquí, en el cuerpo del león había un enjambre de abejas y un panal de miel. Simson was een onrustig persoon. Sansón era una persona muy inquieta. Maar het gaat nog verder in het leven van Simson. Pero y esto sigue en la vida de Sansón, Simson speelt met zijn leven. porque Sansón jugaba con su vida. U hoort vaak tegenwoordig over Gaza. Gaza dit, Gaza dat. Tú escuchas en estos tiempos también Gaza esto y Gaza lo otro. Gaza was in die tijd al vijand. Gaza era en ese tiempo ya un enemigo, el territorio de Gaza. En dat is niks veranderd, want dat is nog steeds zo. Y en realidad esto no ha cambiado porque hoy en día sigue siendo así. Nog steeds praten we over Gaza. Seguimos hablando de Gaza. Hij gaat naar Gaza, een vijandelijk gebied. Él iba a Gaza muchas veces sabiendo que esto era un lugar enemigo. En het was een belangrijkste stede van de Filistijnen. Y esto en realidad era un lugar, una ciudad muy importante de los filisteos. Je kunt zeggen, hij waagt zich in het hol van de leeuw. Tú podrías decir que él se metía en la boca del león. Waarom doet hij dit? ¿Y por qué él hacía esto? Omdat hij gelooft Porque él creía dat het moment aangebroken is dat God Israël zal verlossen. porque él pensaba que ese momento era De tijd is gekomen. okay, porque él pensaba que el tiempo había llegado cuando el Señor iba a salvar a Israel de los filisteos. Precies. Verlossen uit de macht van de Filistijnen. Ajá. Amén. Of O omdat hij gewoon een waaghals is. porque simplemente él quería seguir su voluntad. Hoe het ook zij, Como fuera que fuera, wanneer
Simson in Gaza aankomt, Cuando Sansón llegaba a Gaza, laat hij zich weer leiden door eigen begeerte él se dejaba dominar por esos deseos en zonde. y por su pecado. En weet u waar hij naartoe gaat? ¿Y sabes a dónde se dirigía él? En hij gaat naar een prostituee. Él se iba a un prostíbulo. Dat lezen we in Richteren 16 vers 1. Y esto lo leemos en Jueces 16, versículo 1. Ik heb gezegd prostituee, maar de Bijbel zegt die heeft gebruikt een andere woord. Ajá. Dijimos prostíbulo, pero la Biblia utiliza otra palabra. Simson ging naar Gaza en zag daar een vrouw die een hoer was en ging bij haar binnen. Fue Sansón a Gaza y vio allí a una mujer ramera y se llegó a ella. Ik ga ervan uit dat Simson goede ouders had. Yo doy por hecho que Sansón tenía buenos padres, amén. En toch Pero aún así, gaat hij zijn eigen dingen doen. él iba a hacer sus propias cosas, lo que a él le convenía. Hoe erg moet dit voor God zijn? ¿Cómo debe ser esto de grave para los ojos del Señor? God heeft Simson apart gezet. Toch? Porque el Señor había creado a Sansón, lo había elegido. God wil Simson gebruiken om het volk Israël te verlossen. Y el Señor quería utilizar a Sansón para liberar a este pueblo Uit het macht van Filistijnen. del poder de los filisteos, amén. Dat zeggen we niet meer, Filistijnen. Eso ya no lo decimos más, filisteos. Maar telkens weer gaat Simson zijn eigen werk. Pero aún así, Sansón seguía su propio camino. Telkens weer laat hij zich leiden door zijn eigen begeerte en egoïsme. Y una vez más, él se dejaba dominar por esos deseos y seguía su egoísmo, su vida egoísta. Amén. Simson heeft geen geluk in de liefde. Y Sansón no era afortunado en el amor. Eigenlijk moet ik zeggen, En realidad debería yo decir, relaties. en las relaciones. En ik hoor hier stiekem, dat heeft hij zelf gedaan. Y le escucho decir así pasito, eso lo hizo él mismo. Ik vroeg me af Yo me pregunto, waarom hij iedere keer naar een Filistijnse vrouw op zoek was. ¿por qué él cada vez iba a buscar una mujer filistea? Amén. En dan denk ik, misschien waren er geen geschikte Joodse vrouwen. Y entonces yo me pregunto, de pronto no habían mujeres judías disponibles para esto. Op een keer toen zijn Filistijnse vrouw aan een ander werd gegeven, Una vez cuando su esposa filistea le fue dada a otro want hombre, ik heb gezegd, hij had een drift in zich. porque yo dije que él tenía Drift. Boosheid. él tenía como una lucha, estaba como enojado interiormente, Dat kennen wij niet. como una ira interior, Amén. amén, y eso no lo conocemos. Op een keer Una vez ging hij naar het huis van een vrouw waar hij als vrouw had. entonces él fue a la casa de la mujer que él tenía. Toen zei de vader Entonces el papá van dijo, die vrouw, el papá de la muchacha hij dijo, zei, ik dacht dat jij mijn dochter niet meer wilde. entonces él le dijo, yo pensé que tú ya no ibas a querer a mi hija. Hij zegt, die heb ik aan een ander gegeven. Mi hija ya la cedí a otro hombre, Maar je mag de zus hebben, pero tú puedes tener a su hermana, die is veel mooier. que es mucho más hermosa. Hij werd zo kwaad, Él se entornó en tanta ira, die drift. en tanta ira. Hij heeft 300 vossen gezocht. Y él 300 zorro. buscó 300 zorros, amén. 300, dan vraag ik me af, hoe kom je aan 300 zorro's? Hoe kom je aan 300 vossen? Y entonces el hermano yo se pregunta, ¿cómo puedes tú llegar a encontrar 300 zorros? Hij bindt ze 2 aan 2 Pero entonces él los unía de 2 en 2 en hij steekt de staart in brand. y él empezó a echar en llamas todo el pueblo. En hij Amén. laat ze zo in de korenveld. Y los dejó correr así
Los En- dejó entrar en la ciudad, así. En de hele korenveld was verbrand. Ajá, en todo el maíz, en todo el ganado y todo eso Uit boosheid. se prendió. Y todo esto fue por ira. Niet alleen hun korenveld was verbrand, maar hun wijngaarden waren verbrand. No solamente la parte del maíz, de la cosecha se había incendiado, sino también la del vino. En Israël staat bekend als land van olijven. Israel es un lugar conocido como el lugar de las olivas. Dus hun olijven waren ook verloren. Y entonces estas olivas también se perdieron en el incendio. Dat zo'n drift had Simson. Esa ira, tal cual ira tenía Sansón. Ondanks de eigen gerichtheid van Simson, A pesar de esta propia voluntad de Sansón, ondanks zijn vele zonden, a pesar de todos sus muchos pecados, heeft God geduld met Simson. Dios tuvo paciencia con él. Gloria a Dios, amén. En zuster zegt, gloria a Dios. Y la hermana dice, gloria a Dios. Want God heeft ook die geduld met mij. Amén. Porque Dios también tiene esa misma paciencia contigo y conmigo. Zeker met mij. Amén. Seguro conmigo y contigo Maar también. ook met u. Pero también contigo. Gloria a Dios. Telkens weer neemt hij Simson in bescherming. Una vez más, Él trae a Sansón, lo cubre, lo protege. Wat een geduldig, liefdevolle God mogen wij kennen. Que Dios tan paciente y lleno de amor que tenemos. Ondanks Amén. A pesar Gods grote geduld met Simson, de esta gran paciencia que Dios tenía con Sansón, blijft Simson nog steeds eigen weg gaan. Sansón seguía eligiendo su propio camino. Nog steeds dat egoïsme, nog steeds dat begeerte. Amén. Todavía seguía por ese camino egoísta, seguía dejándose guiar y dominar por sus emociones y pecado. Wat gebeurt nu weer? ¿Y qué pasa ahora aquí? Opnieuw raakt hij verliefd. Una vez más se enamora Weer met een Filistijnse vrouw. y con una filistea. En ze heet Delila. Y ella se llamaba Dalila. Ik weet nog, in 1972 of zo, Yo me acuerdo todavía que en 1972, toen kwam Middle of the Road entonces vino esta persona. met een lied, Samson en Delilah. Es una banda, amén, con una canción Weet u que nog? decía, Dus de wereld weet hiervan. con una banda que hablaba de esto, de Sansón y Ze Dalila. maakten een lied over. Entonces podemos saber que el mundo es consciente de esto. 72. Samson, ja, Middle of the Road. Una banda. Una banda que cantaba en su tiempo. En 1972 trajo una canción que se llamaba como Sansón y Dalila. Entonces el hermano dice, podemos ser conscientes que el mundo también conoce estas historias. Opnieuw weer. En dit meisje heet Delila. Una vez más, y esta muchacha se llama Dalila. De Filistijnse stadsvorsten, zeg maar, de hogere heren van de gemeentehuis, laat ik het zo zeggen. Las personas más altas de este estado de los filisteos, Die vragen aan Delila ellos le preguntaron a Dalila om het geheim van Simson te ontrafelen. le pidieron a Dalila que pudiera descubrir ese secreto que él tenía. En als je dat doet, dan krijg je heel veel geld van ons. Y le dijeron, si tú haces esto, vas a recibir mucho dinero de nosotros. En ze waren van plan om haar 1100 sikkels te geven. Per persoon. Y ellos tenían planeado darle 11.000 ciclos por persona. Nou weet ik niet hoeveel stadsvorsten er waren. Misschien waren er 6, misschien waren er 7, misschien waren er 8, maal 1100. Y no sabemos cuántas personas le estaban ofreciendo este negocio. De pronto eran 5, 6 o 7, pero sabemos que eran bastantes. Ik weet wel, het was een heleboel geld. Pero sí sabemos que era mucho dinero. Met deze vrouw begint de ellende echt.
Y con esta mujer empieza realmente toda la lucha. Deze vrouw, Delila, krijgt geld aangeboden om Samson een loer te draaien. A Dalila le ofrecen este negocio de conocer cuál es el secreto de Sansón. Kijk maar in Richter 16 vers 5. Vamos a mirar en Jueces 16, versículo 5. In vers 5 staat, en de stadsvorsten van de Filistijnen kwamen naar haar toe en zeiden tegen haar, verleid hem en zie waarin zijn grote kracht ligt en waarmee wij hem aankunnen. Dan binden wij hem vast om hem te bedwingen. Wij zullen u dan ook elk 1100 zilverstukken geven. Amén. Y dice así, en el nombre de Jesús, y vinieron a ella los príncipes de los filisteos y le dijeron, engáñale e infórmate en qué consiste su gran fuerza y cómo lo podríamos vencer, para que lo atemos y lo dominemos, y cada uno de nosotros te dará 100,000 ciclos de plata. 1100. Het was onnoemelijk veel geld, want er staat hier 1100 zilverstukken. Hoeveel zilverstukken kreeg Judas toen hij Jezus verried? 1100 ciclos de plata. ¿Cuántos recibió Judas cuando él traicionó al Señor? Kun je dat voorstellen? ¿Te puedes imaginar eso? Met deze vrouw begint de ellende. Con esta mujer empieza la historia. Delila heeft liever geld dan een goede man. Porque Dalila prefería dinero que un buen esposo. Ze is geraffineerd. Ze is een refinado. Ella era refinada o inteligente, astuta. Zij kent Astuta? de trucjes. Ella conocía los caminos por donde metérsele. Zij weet hoe je de mannen moet inpalmen. Porque ella sabía cómo tenía que coger a los hombres. Hoe je de mannen moet manipuleren. Cómo debía manipular a un hombre. Denk om de Delilas. Piensa en las Dalilas. Niet piensa. Denk erop. Piensa, te advierto, ten cuidado con las Dalilas. Ik zou zeggen tegen de zussen, pas op voor de Delilo's. Y les diría a mis hermanas, ten cuidado por los Dalilos. Amén. Amén. Ujú. 3 maal toe 3 veces, weet Samson haar om de tuin te leiden. 3 veces sabía Sansón cómo atraerla, ¿sí? Ja. 3 veces supo Sansón Laat ik het anders despistarla. zeggen, hij wist 3 keer zijn geheim voor zich te houden. Él supo 3 veces mantener ese secreto con él. Dat is goed. Maar dan gaat het mis. Pero después llegó el error. Dan verraadt hij haar het teken van de Nazareërschap. Después de esta vez, él le dejó ver una señal de los nazareos. Sorry dat ik het zeg, Discúlpame que yo te va a decir esto, maar het is de zwakte van de man. pero esto es la debilidad del hombre. Het Amén. is zwak. Esto es la debilidad del Het hombre. is debiliteit. Ujú. Het is weakness. Es debilidad. Amen. Richter 16, vers 16 en 17. Jueces 16 y 17. Daar staat het volgende. 16, versículo 17, perdón. En het gebeurde toen zij alle dagen zo met haar woorden bij hem aandrong en hem lastig viel, dat zijn ziel hen niet langer verdragen kon tot stervens toe. En 17 staat, toen vertelde hij haar alles en zei tegen haar, er is nooit een scheermes op mijn hoofd gekomen, want ik ben als Nazareër aan God gewijd. Van mijn moeders buik af, als ik geschoren zou worden, dan zou mijn kracht van mij wijken en zou ik zwak worden als mensen zijn. Amén. Ja, alsjeblieft. Ok.
Oh ja, ja, Oh, ja. Jueces 16, 16, 17 dice, y aconteció que, presionándole ella cada día con sus palabras imputándole, su alma fue reducida a mortal angustia. Le descubrió pues todo su corazón y le dijo, nunca a mi cabeza llegó navaja, porque soy nazareo de Dios, desde el vientre de mi madre. Si fuere rapado, mi cabeza se apartará de mí, mi fuerza se apartará de mí, y me debilitaré y seré como todos los hombres. En dan 18, toen Delila nu zag dat haar alles verteld had, stuurde zij een bode. En liet zij de Filistijnse stadsvorsten roepen en zei, kom ditmaal hierheen, want hij heeft mij alles verteld. En de Filistijnse stadsvorsten kwamen naar haar toe en brachten het geld mee. Amén. Viendo Dalila que él le había descubierto todo su corazón, envió a llamar a los principales de los filisteos diciendo, venid esta vez, porque él me ha descubierto todo su corazón. Y los principales de filisteos fueron a ella trayendo en su mano el dinero. 19 staat, daarna liet zij hem op haar knieën slapen, riep een man en liet hem 7 haarlokken van zijn hoofd afscheren. En zij begon hem te vernederen en zijn kracht week van hem. Y ella hizo que él se durmiese sobre sus rodillas y llamó a un hombre, quien lo rapó las 7 guadejas de su cabeza. Y ella comenzó a afligirlo, pues su fuerza se apartó de él. Ja? Dus zij heeft niet zijn haar geknipt. Ella no le había cortado su cabello. Zij liet het doen, Ella dejó que lo maar hicieran, door haar toedoen. pero por medio de ello, Door haar toedoen. por medio de ella. Zo is dat. Telkens weer zien we een enorme worsteling van het leven van Samson. Después de esto vemos la enorme lucha que empieza a tener Sansón. De worsteling tussen God volgen Esta lucha de seguir al Señor en zijn eigen leven leiden. y mantener el camino que él quería llevar. Maar in dit gedeelte zien we dat Samson een duidelijke keuze maakt. Pero, y esa lucha la vemos en toda su vida, pero justo en este momento vemos que él toma una decisión sin dudarlo. Het lange haar, Su cabello largo, dat een teken was dat Samson met en voor God wilde worden afgeschoren. su largo cabello, esto que era una señal de que el Señor lo había elegido, que era Nazareo. Eigenlijk zegt Samson tegen Delilah, Sansón le dice a Dalila, neem God maar van me weg. llévate a Dios de mí. Ik wil mijn eigen leven leiden. Yo quiero vivir mi propia vida. Samson vertrouwde te veel op zijn eigen kracht. Porque Sansón confiaba mucho en su propia fuerza. Amén. De gevolgen van deze stap Y las consecuencias de esta situación die zijn duidelijk. son muy claras. Samsons haren die worden afgesneden. El cabello de Sansón fue rapado Zijn enorme kracht. y toda su fuerza God met hem. que el Señor estaba con él y le había dado, Dat enorme kracht is weg. esa gran fuerza se había ido En Samson wordt gevangen genomen. y Sansón lo cogen. Zijn ogen worden uitgestoken. Zijn ogen worden uitgestoken. Y le sacaron los ojos En verdere leven zal hij leven als slaaf. y después durante toda su vida iba a vivir como un esclavo In de gevangenis van de Filistijnen. en una cárcel de los filisteos. Amén. Dat En una staat in prisión. vers 21. En el versículo 21 nos lo cuenta. Maar het haar van zijn hoofd begon weer te groeien. Zoals toen hij geschoren werd. Y para nosotros es el 22. Dice, y el cabello de su cabeza comenzó a crecer después que fue rapado. Ik vind het een moeilijk verhaal. A mí me parece esto una historia muy difícil, Wat een tragische leven. porque qué vida tan trágica. Is het nu afgelopen? ¿Ya se terminó todo esto? Vraag je dan af. Te preguntas tú. Het ziet allemaal heel somber uit. Todo se ve esto muy lamentable, esta situación. De Israëlieten
zijn van God afgeweken. Porque los israelitas se habían volteado de Dios, se habían apartado del Señor. Simson heeft God weg de rug toegekeerd. Y Sansón le dio la espalda al Señor. En heeft geen macht meer om te verlossen. Y él ya no tenía más esa fuerza o el poder de poder liberar a su pueblo. Wie zal nog naar de Israëlieten omkijken? Entonces, ¿quién se iba a ocupar de los israelitas? Maar dan is God weer. Pero entonces Dios está ahí de nuevo, amén. Zijn liefde is oneindig. Gloria a Dios, porque su amor es infinito, amén. Zijn liefde is onvoorwaardelijk. Porque su amor no tiene precio. Gloria a Dios. Incondicionalmente. Amén, es incondicional, no tiene Amén. fin. Ondanks het feit dat Simson de God de rug heeft gekeerd, A pesar de que Sansón le dio la espalda al Señor, blijft God op Simson gericht. Dios mantenía mirando a Sansón. Als bewijs daarvan, Y como prueba de esto dat tenemos, zien we in de vers 22, waar daar begint zijn haar weer te groeien. lo vemos en el versículo 22, como ya leímos, su cabello empieza a crecer. God laat niet los. Dios no lo dejaba. U kunt wel Gods werk vertragen. Tú puedes estar en el camino para que la obra de Dios siga. En wanneer Simson het weer goed wil maken met God, Y cuando Sansón quería volver a hacer a volverse al Señor, neemt God Simson in zijn armen el Señor tomó en sus brazos a en Sansón wil hem ten volle gebruiken voor zijn plan. y quería volverlo a utilizar para su plan. Wanneer de Filistijnen een groot feest voor hun God, Dagon, houden, zegt Simson het volgende. Y entonces cuando los filisteos estaban celebrando una gran fiesta que ellos hacían para sus dioses, Hij zegt het volgende in vers 28, y entonces él dice en el versículo 28, en dat is wel ook iets voor ons. y esto también es algo para nosotros, Het amén. 28 tot met 30. Del 28 al 30 dice, Hij zegt hier, toen riep Simson tot de Heer. Hij riep tot de Heer. amén. Entonces clamó Sansón a Jehová, él clamó. Ik denk dat in het Spaans nog mooier klinkt. Clamó. Hè? Yo creo que en el español suena mucho más hermoso, clamó. Hier staat riep. Clamó is wat. Amén. Porque en holandés dice que lo llamó, pero en español decimos lo Er clamó. zit meer beladen, meer lading in. Se ve como más sentimiento sí, amén. Toen riep Simson tot de Heer en zei: Heere, Heere, denk toch aan mij en maak mij toch alleen nog deze keer sterker, o God, zodat ik met één slag op de Filistijnen kan wreken voor mijn 2 ogen. En Simson greep de 2 middelste pilaren waarop het huis gevestigd was en waarop dat steunde, en de ene met zijn rechterhand en de andere met zijn linkerhand. Vervolgens zei Simson, 30 ook, zei ik, hè? Ajá. Mogen mijn ziel sterven met de Filistijnen. Hij boog zich met de kracht en het huis viel van de stadsvorsten en op al het volk dat daarin was. En de doden die hij in zijn sterven heeft gedood, waren talrijker dan die in zijn leven gedood had. Amén. Decía el hermano que clamó suena como más cuando estamos desesperados. Amén, desesperanzados. El versículo 28 del capítulo 16 dice, entonces clamó Sansón a Jehová y dijo, Señor Jehová, acuérdate ahora de mí y fortaléceme, te ruego, solo esta vez, oh Dios, para que de una vez tome venganza de los filisteos por mis 2 ojos. Asió luego Sansón las 2 columnas de en medio, sobre las que descansaba la casa, y echó todo su peso sobre ellas, su mano derecha sobre una y su mano izquierda sobre la otra. Y dijo Sansón, muera yo con los filisteos. Entonces se inclinó con toda su fuerza y cayó la casa sobre los principales y sobre todo el pueblo que estaba en ella.
Y los que mató al morir fueron muchos más que los que había matado durante toda su vida. Amen. Amén. Wat een verhaal is het niet? Qué historia. Wat actueel en zo van toepassing op je eigen leven. Qué historia tan actual y tan buena que la puedes poner en tu vida. God heeft jullie allemaal en ik apart gezet. Porque Dios, esto también cuenta para nuestra vida, porque Dios nos ha elegido y nos ha apartado a todos. Hij wil jullie gebruiken om het verschil te maken. Amén, porque Dios los quiere utilizar a todos y cada uno de ustedes para hacer la diferencia. God wil jullie gebruiken om te midden van deze donkere wereld Dios quiere utilizarnos para en medio de este lugar, mundo tan oscuro, om zijn liefde te weerspiegelen, te reflejaren. para reflejar su amor. Hij wil jullie gebruiken om de bevrijding te brengen aan het egoïsme van de mens. Y Dios nos quiere usar para poder traer esta liberación o libertad a este mundo tan egoísta. Hij heeft een prachtige plan met je leven. Él tiene un plan perfecto contigo. Maar Amén. Pero, telkens weer is daar die strijd. pero una vez más está aquí la lucha. Telkens weer die worsteling. Ajá, una vez más la lucha. Amén. Wil ik voor God leven? ¿Quiero vivir yo para Dios? Wil ik God dienen? ¿Quiero servirle a Dios? Of wil ik mijn eigen weg gaan? ¿O quiero seguir mi camino? Gloria a Dios. Amén. Mag ik jullie meenemen naar hemelse geweest? ¿Puedo llevarlos a ustedes a estas huestes celestiales? Lieve mensen, ik besef, Yo creo o yo entiendo ahora, lieve mensen, queridos hermanos, ik besef dat jullie, yo me puedo imaginar que ustedes, jongeren jóvenes of mensen die God net hebben leren kennen, o personas que recién acaban de empezar en el Evangelio, maar ik ook, pero yo también, el hermano een también, grote strijden heb. mantenemos una lucha espiritual. Ik besef dat het niet gemakkelijk is om in deze wereld radicaal voor God. Yo sé que no es fácil en este mundo vivir radicalmente para Dios. Paulus zei het ook in Romeinen. Y Pablo lo dijo también en Romanos. Hij zei in Romeinen 7 het Él volgende. dijo en Romanos 7 lo siguiente. In Romeinen 7 vers 19, Él decía en Romanos 7, versículo 19. 19 en 24. Amén. ¿Y 24? Daar staat, want het goede dat ik wil, doe ik niet. Maar het kwade dat ik niet wil, dat doe ik. In 24 staat ook nog eens, ik, ellendig mens, wie zal mij verlossen uit het lichaam van deze dood? Ik dank God door Jezus Christus, onze Heer. Amén, gloria a Dios. Y dice así el versículo 15 del capítulo 7. Porque lo que hago no lo entiendo, pues no hago lo que quiero, sino lo que aborrezco. Eso hago. Amén. Y el 24 dice, miserable de mí, ¿quién me liberará de este cuerpo de muerte? Pero gracias doy a Dios por Jesucristo, Señor nuestro. Amén. Maar ik besef ook, Pero también entiendo wanneer je ervoor kiest om met God te leven, que cuando tú eliges vivir para Dios, je ware geluk en vrede zult ervaren. tú vivirás una vida de paz y de muy hermosa. Ik zou namelijk tot slot graag enkele concrete actiedoelen met jullie willen meegeven. Yo te quiero dar unos concretos puntos. Me gustaría compartirlos estos contigo. Antwoord willen geven op de vraag, hoe moet ik als jongere omgaan met verleiding en verzoeking? Y me gustaría darte una respuesta. ¿Cómo debo yo como joven tratar una tentación o una prueba? Ja, ik had gezegd, let op, de lila. Yo ya les había dicho, tengan cuidado con las Dalilas. Afgelopen zondag werd in de preek gezegd El domingo pasado se dijo en la prédica dat je voor de verleidingen moet wegrennen. que debes huir de las tentaciones. Helemaal mee eens.
Estoy muy de acuerdo, hermano White. Denk maar aan Jozef. Pensemos en José, Toen met de vrouw van Potifar. en José, en José, con la esposa de Potifar. Ja, amen. Hoe kan ik groeien in relatie met God? ¿Cómo puedo crecer en esta relación con Dios? 1. 1. Wees eerlijk. Sé honesto, amén. De grote strijd die vele jongeren voeren is dat ze een volmaakte leven willen aanbieden. Ajá. La más mayor lucha que nosotros como jóvenes vivimos es que queremos de una vez vivir una vida perfecta. Ze willen zo hun best doen voor God. Queremos dar todo lo mejor que tenemos. Maar wanneer ze struiken en vallen, Pero cuando nos tropezamos y nos caemos, ik denk daar gaat ze, dan zijn ze zo teleurgesteld in zichzelf nos decepcionamos tanto en in God. y en Dios En ze geven de strijd op. y nos rendimos. Gloria a Dios. Onthoud dit goed. Pero recuerda esto. God verlangt niet van ons dat we volmaakt leven. Gloria a Dios. Dios no espera de nosotros que vivamos vidas perfectas. God verlangt van ons dat we oprecht leven. Amén. Dios espera de nosotros que vivamos en un camino justo. Wees eerlijk met jezelf. Sé honesto contigo mismo. Gloria a Dios. Amén. Je bent Ujú. een mens van vlees en bloed. Porque tú eres una persona de carne y hueso. Elke mens heeft zijn zwakken. Y cada persona tiene sus debilidades. Amén. Ik toch niet? Ay, pero no, pero yo no. Ik ook. Sí. Todos las tenemos. Amén. Elke mens heeft zijn begeerte. Todas las personas tienen esas cosas, esos deseos que los Bij de dominan. ene is vluchten in alcohol. Pero para el uno puede ser meterse en el alcohol, Die andere vlucht in drugs. el otro puede ser las drogas, Bij de andere is zich laten leiden door angst. por el otro es dejarse llevar por angustia, Bij de ene is dit vluchten in een fantasiewereld. para otro es entrar como en un mundo de fantasía. Maar wat je ook tegenwoordig heel veel ziet, Pero lo que tú hoy en día también ves mucho is vluchten naar de internationale net. es escaparte por medio de esas redes internacionales, lo que llamamos internet. Dat heeft ze al gezegd. Internet. Ah, sorry. Ik was te snel. Je was te snel, je hebt het gezien hè. No. Dus, El internet of immaterialisme. o el materialismo, Vergis je niet, amén, hoor. comprar y comprar y comprar. Iedereen heeft zijn zwak. Pero todo el mundo tiene su debilidad, Zijn amén, eigen strijd. su propia lucha. Durf dit eerlijk toe te geven. Atrévete a admitirlo, Durf je zwakte toe te geven. atrévete a admitir tus debilidades, amén. 2. Segundo, Maak een keus. Trek actief ten strijd. toma tu decisión En trek actief in strijd. y mantente en esa decisión. Maak een keuze om met God en voor God te leven. Y con esa decisión lucha y haz esta decisión que sea seguir al Señor, Het is God die voor je wil zorgen. porque el Señor quiere cuidar de ti. God die jou wil helpen en liefhebben. Es Dios el que quiere cuidarte y el que quiere amarte. Maak een keuze voor God. Elige a Dios, amén. En God zal dan naast je staan. Y el Señor te respaldará, Hij amén. zal ook jou helpen Él te va a ayudar a ti en leiden y te va a guiar. door de Heilige Geest die in jou woont. Gloria a Dios por el Espíritu Santo que mora en ti. De strijd tegen je begeerte kan je niet alleen aan. Porque esa lucha Javi. contra tus debilidades no la puedes hacer solo. Ik heb het geprobeerd. Ik heb het geprobeerd. Yo lo he intentado, Je hebt God nodig. pero necesitas a Dios, amén. Weet dan dat je met God meer dan overwinnaar bent.
Pero tienes que saber que con el Señor eres más que vencedor. Gloria a Wees Dios. krachtig in de Heer. Esfuérzate en el Señor, In de sterkte zijner macht. porque en Él está todo el poder. Met God ben je ook in staat om tegen de verleiding in te gaan. Porque con el Señor estás en estado de poder vencer esta tentación. Jacobus zegt als volgt, we hoeven niet te gaan zoeken. Y Santiago dice, Daar staat, bied, niet bid, bied, weerstand, bied. Dus niet bid, maar bied, bied. mm, Ja, moeilijk hè. entrega ya. Resiste. Daar staat Jacobus 4 vers 7. Resist, ja. Vier vers 7. Santiago 4, versículo 7. Daar staat, bied weerstand aan de duivel. Amén. Resistid al diablo. Daar staat, bied weerstand aan de duivel en hij zal van je vlieden. Él dice, resistid al diablo y de vosotros huirá. Ga de strijd tegen de begeerte niet uit eigen kracht. No te metas en esta lucha con tus propias fuerzas. Amén. Strijd met God. Toma esta lucha con el Señor. Zacharia 4 vers 6 gaan we ook niet opzoeken. Zacarías capítulo 6, Daar staat, capítulo 4, 6. daar staat niet door kracht. No por fuerza, Daar staat ook nog geweld. no es poder, Maar door mijn geest. pero por mi Espíritu Santo, el del Señor. We Gloria a zingen niet Dios. zomaar wat in de kerk, hè? Y nosotros no cantamos lo que sea en la iglesia o por cualquier razón. Maar Amén. weet ook Pero sé también dat wanneer je valt en struikelt, que cuando tú te caigas y tropieces, God niet tegen je is. el Señor no está contra ti. Er is niemand die zo liefdevol, No hay nadie, amén, zo begripvol, que te ame tanto, que te Zo entienda geduldig is tanto, als que God. tenga tanta paciencia. weet dat wanneer je gevallen bent, je opnieuw mag beginnen. Contigo que Dios. Y sé también que cuando tú te has caído puedes empezar de nuevo. Indien wij onze zonde belijden, hij is getrouw. Siempre que nosotros proclamemos, confesemos nuestros pecados, Él es fiel. Hij is fiel en rechtvaardig. Él es fiel y justo. Om Amén. ons de zonde te vergeven en ons te reinigen van alle onrecht. Amén. Amén. Para perdonarnos y limpiarnos de todo pecado. Gloria a Dios. Leef vanuit Gods vergeving. Vive del perdón de Dios. Ik heb wel eens een voorganger horen zeggen, stap erin. Yo una vez escuché a un pastor que decía, métete ahí, Lees de Bijbel. lee la 3. Biblia. Lees de Bijbel. 3.3, lee la Biblia. Zie de Bijbel als een kostbare schat. Amén. Mira la Biblia como un tesoro muy preciado, Als een liefdesbrief van God. como una carta de amor del Señor, gloria a Dios. Denk terug aan het verhaal van Simpson. Piensa en esta historia de Sansón. Is dat niet actueel? ¿No es esto actual? ¿No lo podríamos pasar en Is die strijd niet herkenbaar? en el momento de ahora? ¿No podemos reconocer estas historias? Is God liefde en geduld niet oneindig? ¿No es la paciencia y el amor de Dios infinito? Durf de Bijbel te zien als een handboek. Atrévete a ver la Biblia como como una instrucción, como un libro de Een instrucciones. handboek Amén. voor je leven. Un libro de instrucciones para tu vida. Wij hebben in de keuken een kookboek. En la cocina nosotros tenemos un libro de recetas. Ik weet niet waar die bij mij thuis ligt. Yo en realidad no sé dónde está el de mi casa. Lees uit je Bijbel.
lee en tu Biblia. Hoe meer je in de Bijbel leest, Cada vez que leas más, hoe beter je God en jezelf gaat leren kennen. cada vez vas a conocer mejor al Señor y a ti. Amén. Gebruik de Bijbel als een zwaard. Utiliza la Biblia como una espada. Als, Amén. als een zwaard. Como Als, una espada. als een aanvalwapen. Como una amén, Definitie. arma de ataque. Amén. Attaque, ja. Ja, aanval. Ja, klopt. Wanneer de duisternis je aanvalt, Porque cuando la oscuridad, las tinieblas te atacan, durf dan luidop Gods woord uit. amén, atrévete a proclamar la palabra del Señor. Weten we nog Amen. Mozes? Weten we nog? Spreek. Niet La- slaan, spreek. Nos acordamos de Moisés que decía, habla o proclama, Sta maar op Gods belofte. mantente posicionado en las promesas de Dios. Psalm Amén. zegt, ik berg uw woord op in mijn hart. Y Salmos dice, yo guardo en mi corazón he guardado tus dichos Opdat ik niet tegen u zondig. para no pecar contra ti. Gloria a Dios, gracias. Romeinen zegt, in Christus ben ik meer dan overwinnaar. Amén. Y Romanos dice, en Cristo somos más que vencedores. Gloria a Dios. Ik ben geen bovenmenselijke verzoeking. Ik heb geen bovenmenselijke verzoeking te doorstaan. Porque yo no tengo capacidad de mantener ninguna tentación. No tengo una fuerza sobrehumana. En God is getrouw. Y Dios es fiel. Die zal niet gedogen dat ik boven vermogen word verzocht. Y Él no permitirá que yo sea más tentado de lo que yo puedo llevar. Amén. Want hij zal met de verzoeking ook voor een uitkomst zorgen. Porque cuando Él te pone la tentación, ya ha buscado la salida. Amén. Amen. Duidelijk. Gloria a Dios. Ga in gebed. Métete en oración. Amén. Gebed is de mooiste, is het mooiste wat er bestaat. Porque la oración es lo más hermoso que existe. Amén. Het is praten met God. Es hablar con Dios. Door het gebed kan je je hart uitstorten. Porque por medio de la oración puedes derramar tu corazón. Gloria a Dios. Door het gebed kan je jouw moeite en pijn, je vreugde en blijdschap kun je aan God. Porque por medio de la oración tú puedes mostrarle a Dios si estás triste, si estás contento, si estás angustiado. God is je beste vriend. Dios es tu mejor amigo. Amén. Door het gebed ben je ook met elkaar verbonden. Y En por mag- medio de la oración tú también tienes como un contacto, estás como atrapado con Él, como atado. Ik mag voor u bidden, u mag voor mij bidden, u mag voor elkaar bidden. Tú puedes orar por mí, yo oro por ti, oren ustedes por ustedes, nosotros así estamos unidos. Nummer 5, Y el punto número 5, omring je met christenen. amén, rodéate de cristianos. We hebben elkaar nodig als christenjongeren of christenouderen. We hebben elkaar nodig als christenjongeren of als christenouderen. Nosotros nos necesitamos los unos a otros, seamos jóvenes o seamos adultos. We hebben leeftijdsgenoten nodig die met ons strijden. Amén. Necesitamos hermanos o compañeros que mantengan en esta lucha con nosotros de la misma edad de nosotros. Amén. Amen. Probeer God geen volmaakte leven aan te bieden. No trates de ofrecerle una vida a Dios perfecta. Durf eerlijk je fouten en tekortkomingen en je gebreken aan toe te geven. Atrévete a poder declararle en las cosas que no eres tan bueno al Señor, tus debilidades. Weet ook hoe waardevol je bent. Aprende también cuán preciado tú eres. Durf het verschil te maken in deze wereld. Atrévete a hacer la diferencia en este mundo. Amén. Wij dragen de naam van de Jezus Christus. Nosotros cargamos el nombre del Señor Jesús. Wij dragen de naam Christus, christenen. Nosotros llevamos este nombre, Cristo, cristianos. Is de Heer werkelijk met ons?
¿Está realmente el Señor con Met nosotros? jou, met u, ¿Con usted, conmigo? met mij. Amén, conmigo. Tot slot, luister naar de Heer. Oye al Señor. Luister naar de stem van een heiland, Escucha la voz de tu Redentor. van Jezus. En lees zijn woord. Escucha al Señor Jesús y lee su palabra. Roep hem aan. Clámale. Amén. Tot slot. Y para concluir, Nee, tot zover. Luister naar de Heer. Luister naar zijn stem van Jezus. En lees zijn woord. Roep hem aan. escucha al Señor, escucha su voz, lee su palabra y clámale. Amén. God zegen. Dios los bendiga. Gloria a Dios. Amén. Ik wil Brother Joost bedanken, because ik heb nog steeds geen stem. Quiero Amén. agradecer al Señor, al hermano Josh, porque el hermano White está muy mal de su garganta. Amen. Hij moest snel invallen voor mij, omdat ik ben ziek. Él tuvo que tomar la posición del hermano White porque él se enfermó, Maar ik denk het is ook een belangrijke point dat we willen even maken vanavond. pero él piensa que este es un punto muy importante que Waar debemos lag- tratar hoy. Waar lag Samson's kracht? ¿Dónde estaba la fuerza de Sansón? Amén. What was it that maakte Samson krachtig? ¿Qué hacía Sansón poderoso? What was it? ¿Qué lo hacía? Huh? Nee. Zijn belofte aan God heeft hem sterk gemaakt. Su promesa a Dios lo hizo fuerte. It was zijn lange haar. Era su cabello largo, Ja, Sí. maar de waarom had hij wel lange haar? pero la razón por la cual él tenía un cabello largo, Omdat hij heeft denk ik een belofte gemaakt om dat te doen. amén, era porque él había hecho esa promesa de mantener su cabello largo. En de reden ik zeg dit, Y la razón por la cual yo is te het digo vaak, esto, het is hetzelfde als Samson. Samson eigenlijk dacht aan zijn haar was waar hij had zijn kracht. es porque Sansón pensaba Maar- que su fuerza venía de su cabello, Het was niet zijn haar. pero no venía de su cabello. Weet je, en eigenlijk dat hij zag zichzelf als krachtig dan. Y entonces él por medio de esto se veía que Ah. él era el propio que tenía la fuerza. Omdat ik heb lang haar, ben ik krachtig. Y él pensaba, como yo tengo cabello largo, zijn- soy poderoso. Maar zijn kracht kwam van de Heer. Pero su fuerza venía del En Señor. wanneer hij zijn haar afknipt, Y cuando él rapó su is cabeza, hij dan iets that was taken what God had him beloofd. entonces Ja. él fue contra esta promesa que había hecho con Dios. En misschien dat is ook waar wij zien ook een fout in Samson. Y de pronto ahí es donde nosotros vemos también esta falta en Dat Sansón. hij zag niet dat het was. Net als ze zei, waar is je kracht, Samson? Que él pensaba, ¿dónde está tu fuerza, Waarom ben Sansón? je zo krachtig? ¿Por qué eres tan En poderoso, wat zegt Sansón? Samson? Is mijn haar. ¿Y qué dijo Sansón? Es mi cabello. Is niet God. Amén. Él no dijo, no es Dios, amén, no Het lo was reconoció. niet tot wanneer hij was bijna dood. Pero cuando él ya estaba Right? casi muerto, Hij had geen meer amén, ogen. cuando ya no tenía ojos, Zijn haar begon terug te groeien. y su cabello empezó a crecer de nuevo. Maar dan zegt hij wel, God, ik heb u nodig. Ajá. Entonces fue cuando él reconoció, Señor, te Geef mij de necesito. kracht. Praise Dame la God. fuerza En dan kan ik wel dit doen. para que pueda hacer esto. Zie, als hij lag in zijn haar, Si la fuerza hubiera estado en su cabello, dan hoeft hij dat niet te doen. él no hubiera tenido que clamar al Señor. Maar hij realiseert in zijn laatste, zeg maar, dagen van zijn leven. Pero él se enteró, él se realizó en los últimos dat días de su ook vida, als mijn haar teruggroeide, que él vio que aunque su cabello de creciera de kracht nuevo, kwam from God. la fuerza venía de Dios. Praise Aleluya. God. Hallelujah. Gloria a Dios. Amen. God Amén. is good. Dios es bueno. Amen. Hallelujah. Amen. Sister, you were so good. Wil iets zo graag iets zeggen. Wat was het dat wil zeggen? La hermana quiere decir algo. Amén. Nu dat we praten over
waar de kracht van Samson vandaan kwam, was door het geloof, Ja. beloofde. Ja. Ja. De gelofte. De gelofte. Want zijn moeder had hem al geofferd sinds dat hij in het buik was Ja. van Ja. de moeder. Ja. Amen. Dat was in zijn geloofde. Hij was al in zijn geloofde. Amen. Praise God. Amen, prijs de Heer. That's fine. Amen, gloria a Dios. Heel goed gedaan, Brother Amen. Joost vanavond. Ik wil Echt ook waar. zeggen. Heel veel informatie gegeven. Ik vond het heel goed. Praise Muy God. bien hecho, hermano Josh. Mucha En información dada. Nogthans bedankt dat je het wel zo snel voor mij invallen. Y una vez más, muchas gracias por tomar mi lugar tan rápido, de una manera tan Bid voor mij rápida. dat ik heb de kracht zondag te prediken. Oren Praise por God. mí, por favor, para que el hermano White tenga la fuerza de predicar el Ik krijg domingo. mijn stem een klein beetje terug. Él está recuperando ahora ya un poco más su Moeilijk. Let's up voz. stand, praise God. El sábado tenemos ayuno y oración. Y empezamos a las 10. Praise God. Y debemos orar en especial Amén. por la conferencia. Y me gustaría Yeah, que le sure. diéramos Leave. un aplauso a Sebas, porque Yeah. Sebastián se portó muy bien hoy. So, Sebastian. Yeah. Amen. Praise God. Yeah. Y porque él también en realidad es el único chiquito aquí y That's él tiene que fine. cargar mucho. Muy bien Amen. hecho. Amén. Amen. Let's bid and praise God. Amén. Vamos a orar. Amen. Hallelujah. Sister Regina, bid for us. Praise Ma God. Regina, ore por nosotros. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Jesus' name. Yes. In the name of Jesus. Praise His name. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Praise God. Praise God. Praise God. In Jesus' name. Amen.